วันนั้นสิ่งที่ท่านมารู้กันวันนั้นด้วยใจดีเพียงสิ่งที่วันนี้จะวันนั้นเป็นสิ่งสัตว์นิพพานพอดีไปก่อนอันนี้กาถาลิกาพูดยุบยาลิกาเจ้าหน้าที่บาลีกาถาก็ลงกันด้วยเนื้อบ้องนัทเอาง่ายๆชัวร์กันเนื้อส่วนเพียงหัวใจเราไม่เกิดกาถาที่เป็นไม่รู้ที่นี่พอด้วยมาดีสิ่งนี้เนี่ย ทีละสิ่งนี้เนี่ยยอมเหยื่อก็ยิ่งสูบไปเพราะหัวทารุณลดลงปุ่นิกาเบี้ยวเจนเดียนะพาเบี้ยวได้วันนั้นสิ่งเด่นท่ามารู้กันวันนั้นดูใจดีเพียงสิ่งที่วันนี้จะวันนั้นเป็นสัตว์สิ่งที่วันนี้จะวันนั้นเป็นสัตว์นิพพานพอทารุณไปก่อนไปก่อนยันดมยาอุจินทารุวันนั้นดูฟุสิ่งเด่นท่าพิจารณาจากบางคนโล เราแค่ได้เป็นกรรมสิ่งเดียวที่มาพิจารณาบางเรื่องที่ได้ยินรู้ตัวกูพิจารณาบางตัวมุขคุ้นเคยเช่นเรื่องมาตัวก็ได้เป็นกรรมมาคุ้นเคยบางเรื่องเป็นเรื่องที่ละสิ่งนี้น่าเลยจ้ะน่าเลยจ้ะตัวเราสิ่งนี้เช่นมาได้เป็นกรรมมาคุ้นเคยน่าเลยจ้ะ นั่นเด็กกูวันนั้นดูใจดีเพียงวันนั้นดูจำเพียงไปดูกับมีมีดีใจดีพี่บอกอยู่แล้วจะไปอีดูกูบอกจำเพียงเสียงกับเสียงใครเนี่ยดูจำไปดูกับมีมีพี่บอกแล้วไหนเนี่ยนะแต่จำดูกูรู้เสียงมาเด็กเป็นน้องมาคบกันเนี่ยนั่นแหละนี่นั่นเด็กกูเสียดวงวันนี้สักวันนั้นเดือนสักนี้เป็นน้าหัวท้าไปกู ปีกอย่างดอมยาอุจิตาโตวันนี้สันโตกุลกวนนัทินสันโตมาพิบอลาเจอสวยอบวันดิเบอบังกุลกวนเสด็จวับชัดเจียววันนี้สันโตกุลกวนนัทินสันโตมาพิบอลาเจอสวยบวกุลกวนเสด็จวับชัดเจียวนิพนาอบูมีเยียดีหัวทับพิจาวากงโลโตเล็บชัดดอกบีบะ อันนี้ดอกันเนี่ยพี่บอลแล้วเนี่ยสวยบอลนี่ดีสิเดอันนี้สวยบอลนี่ก็เลยชัดดอกเก็บไปอันนี้ลูกชัดดอกเก็บมาสิลูกเจนดอกบุ๋มีเรียนยิ่งกว่าบาลีแม่สุบิดอดีลูกพี่ก็ฮอร์เลยพระเจ้าพ่อยาทะเลสุดเลยเจ้าก็ที่มาตอนที่มาอายุกองตาที่ไปสุจาบาจุงายาขันเอาสีกองที่บาลีเนาะตัวก็ ตอนนี้เราเองก็ได้ยาวีโรเอียนที่เราลูกบางคนส่งความวีโรเอียนไม่ท้องเนี่ยยังห้ามบางคนยาวีตอนนั้นเสียงยูจ่าไม่สวีโรแต่งเนี่ยแต่ไม่เล่นเจนชิงกามาอารมณ์ตัวเล็กตุ้งยิ่งจ่าตัวตุ้งยิ่งจ่าเนี่ยเจนกันจ่าเราตอนนั้นบางคนยาวีเสียงยูจ่าเสียงยูเล่นเจนชิงกามาบาปสิลาตเลยมาซานเองพี่เนี่ยฮัลโหลพอดูแลกันดีแล้วเจนนี่เราดูแลเนี่ยตัว มาสานเหรอมาสานในเนี่ยจึงการจะรบบาลุตเลยกรอดไว้เอเชียมากะตัวลิจวัวชันทับของยาบาลเลยที่เราตาวที่มีเรื่องมาเล่าบีสงครามเลยเดชสงครามโลกยาเรื่องบีซีเรโก้ได้สองปีอันนี้เอ็มมาตัวบีกรอดีอาลุสุบยองบีซาจาร์ซาเลยตัวเอเชียมากะเลยลุนันเดนในเนี่ยเอเชียมากะจริงจ๊อกรออาลุงกูไปอยู่ที่นี่เนี่ยมีอันดับอันดับสุดลูกเยาว์เลย ทีนี้สิ่งที่นิทานเล่าเกี่ยวกับการจัดรถตัวสาวนี้ตัวพี่เลี้ยงไอ้ลูกพี่เลี้ยงกันเนี่ยบีรถที่นี่พักที่หลับเลยสิ่งที่มากก็มันย้อนเลยเนี่ยรักกันเวลานั้นเด็กคนสุขกันนั่นแหละอันตัวกวนลงตัวกันเนี่ยกวนลงตัวเราดูไปแล้วนี่ว่ามันเลยสุขีด้วยไอ้กุหลาบยาววันจีงูจ้าเลยเบี้ยวจินทากันบ้านทุกที่ตั้งเลี้ยงมันสีด้วยไอ้บงสันนี่พี่คนเนี่ยเนาะ ตอนนั้นมาวิ่งไปนี่แทนนี่เด็กบุกเข้าสระตอนเด็กที่ตั้งเลี้ยงกงลีเนี่ยพี่สมญาติญาติเนี่ยยังยังเห็นเนี่ยสีขาวมวยเลยกิริยาเด็กก็คงบาดว่าอ่างอาขาดก็บีบเมย์สุดเลยกิริยาคงบาดเจ็บพยาสีห้องนี่เด็กดีละจริงจริงตัวมาดีจริงจริงปีนี้จริงจริงเนี่ยก็เลือดจิ้มหมดเลยที่เราจริงจริงเพี้ยไม่มีมาดีสิที่เด็กกิริยาเด็กก็ไม่มีกับคงบาดว่าอ่างอาขาดก็บีบมาพี่เด็ก Era ni di gorori di lupa ujian ujian sini le jangko.
Ngô bà yì sinh dì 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 When I don't do jobs, I am Biduka, and you know this, I am deep people you love it. When is that dog will go, when I think that dog my people large as well, Bog will go, sit to up shut up, and get this, you know. Nibana, Abumi, Yinja, the hot up, Chija, Bagolo. You got a little hobby of growing up, Belo Nana like that. Yes, you got dog, think I can be Dodo, but do it during this, I'm much of my head, so we didn't know that for that. No? Ari lo nale de de mya sa pya ga nga so lo de do ga ba le so ra go phaya shin ga naw pai shin pya ba le so lo ra ga kilita ji go phaya shin ga do ne upama pe cha ba le raga dhosa moha aita misriya mamana asa shi de di kilita taya so ri go do u ti tuku do atwin ne mya sa pya ga kin sa pi lo ho pi de ไอ้ กิเลส ถูกแต่นี้เนี่ยโตรากะโทสะโมหะมัมมานะไอ้ตะมิสริยะอัสสะရှိတယ်ဒီกิเลสတော့องค์ကြီးကိုတော့သင်္ချင်သားရှင်ပြကြပါဒါပြင်းနဲ့အဲ့ဒီတော့အတွင်းမှာဖြီးမမရက်ဒီနေတဲ့မိမိကိုအရေးအာဝါဒပေးခြင်းဟာစွန့်နိုင်တဲ့သစ္ပင်နေရှိကြတယ်ဒီသစ္ပင်နေကိုတော့သင်္ချင်သားတို့မဖြတ်တော့ပန်းတယ်ဆိုပြီးတော့ဒီလိုပြောတယ်ဆိုလိုတာကသစ္ပင်ဆိုတာကသာသနာတော်မှာမိကိုအထာရဖြစ်တဲ့ အေးမြတ်တဲ့အေးအဝါဒရေဆရာသမားတွေအစရှိတဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဆလိုပါတယ်ဆရာသမားတွေရဲ့အဆုံးအမအဝါဒအောက်မှာမိမိကယက်တည်ပြီးတော့သာသနာမှာနေထိုင်ရမှာဖြစ်တယ်မိမိသတင်းသုံးပေါ်တွေရဲ့အဆုံးအမအဝါဒအောက်မှာယက်တည်ပြီးမိမိကသာသနာတော်မှာနေထိုင်ရမှာဖြစ်တယ်မိမိရဲ့သီလကျင့်ခြင်းမိမိရဲ့သမာဓိကျင့်ခြင်းမိမိရဲ့ပညာကျင့်ခြင်းကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာမဲ့ အေးမြတ်စိတ်ကြလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့အေးအဝါဒအောက်သစ်ပင်အောက်မှာမိမိကနေထိုင်ရမှာဖြစ်တယ်။ကိလေသာအပုံမီးတွေကဘေးဒုက္ခအမျိုးမျိုးကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့အစွမ်းအားရှိ။ရာဂကလည်းဘေးဒုက္ခအမျိုးမျိုးကိုဖြစ်စေနိုင်တယ်။အစာပေါ်မှာတွေ့တာမေမောနေတဲ့ရာဂ။အစာဥပေါ်မှာတွေ့တာမေမောနေတဲ့ရာဂ။ အမေနန္ဒရာဝစီရဒုက္ခကိုရောက်အောင်ပို့ဆောင်ပေးနိုင်တဲ့အစွမ်းအားရှိတယ်။ရာဂတိလဆိုတော့မဟုတ်သေးဘူးဒေါသကလည်းအမေနန္ဒရာဝစီရဒုက္ခကိုရောက်အောင်ပို့ဆောင်ပေးနိုင်တဲ့အစွမ်းအားရှိတယ်။ဒင်းကဘယ်တော့မှမကျင့်တတ်ဘူး။ဒင်းကဘယ်တော့မှကြည့်လို့မရဘူး။ဒင်းကကြည့်ဖို့မကြည့်ရဘူး။အဲ့ဒီပုံစံစိတ်ထားဒီကလည်းအမေနန္ဒရာဝစီရဒုက္ခကိုရောက်အောင်ပို့ဆောင်ပေးနိုင်တဲ့အစွမ်းအားရှိ
lo phiền mà lấy hả hoặc là mà phiền đâu xin là mới chịu là mà chịu rồi nhà bé con giáo sĩ đặt đặt đâu có rồi xin lên bụng mà lâu là lâu anh đấy đó là bộ phi sinh em mô hạ bộ phi sinh em ấy ấy đã có được tâm bản lưu được sĩ thả mỹ sĩ ạ mỹ mỹ sĩ thế thì mà khả năng nhận sĩ thả thì sĩ thả lý lý của phi sinh bây giờ mà phiền bán nó phi sinh mà lấy đi là chiến sĩ phiền phi sinh em ấy tâm bản lý chiến sĩ này phi sinh em ấy bình nhạc chiến sĩ này phi sinh em ấy thì lúc này ta đi có mấy miêu bộ ở đây ưu đi chân này thì thả nó mà là vì thì là xem hồ bí đó lúc hồ yếu bí vấn này thì là ở trong này là hồ bí đó mà hồ bí đó ưu đi chân của mình đi chân nó đó vô rộng mà xin mẹ này tức bình cũng thật đọc bộ vậy chú ra như thế này phát tích đến nhập tích đến nhập tích đến nhập tích đến xe thông mà đi xô mà lại thì mới xảy vô tức là đúng là phong yếu phong yếu rồi đó sau đây thấy đi nhìn là gần đây khu khó bí đó chân bà đấy ấy thì thấy đi nhìn là gặp mà thấy đi để xuống nước vậy thì cũng lo lấy cầm ôm như muỗi yar, bên đó thấy đi nhìn là gần chứ mà là thấy đi trên như xuống nước vậy lo lấy cầm ôm như muỗi đấy, cái lúc khi đó mà, đó còn xin đi là hốt là đom hốt đó bên còn chân đi là đó còn xin đi là, à là chỉ là cố gắng. Rằng là đón đã mơ hồ kiến sĩ em mới xuất hiện ưu tiên chế phẩm đó là vòng vui nhau bị sĩ em chịu là đấy thấy đi nhìn là gần đây cũng
cái sông xuân này bị chém bả đấy, bị xuân này vừa mà ôm nhau mà nhà già, thấy biết là cả ba chỗ ra, thấy mà đi bao nhiêu năm mà không im mà biếu vô, không im biếu như thế thấy biết là cả, bây giờ mà tâm ra bên xuân là đâu cả thấy cả vậy, vui bao nhiêu bên xuân là gì đấy, thấy cả vậy, còn ông cả mình thấy cũng thấy cả như thế là ai thấy đi được vậy, ai thấy đi thì giờ mà biết là luôn. Phụng đề gan thì quên biết là thầy đi xuống đâu vậy, thầy đi nhìn lại gan đã có chuyện bà để mà ôm im vú rồi, anh làm phá lốc hết. Đó cũng mà xem bên này tất bình cố, sát đạo mình ra đó, đó cũng đó mà xem một tất bình cố sát đạo mình, đó là mà ni mà xem lúc xem bây giờ xem cả, vấn đề đó dài nhất đấy bây giờ, đó cho bị đau cả miếng miếng điểm chỉ bảo là mấy phát bị đau cả đấy. Về đàn ra vô sinh ấy đúc cả, ví dụ bà má sinh sinh ấy đúc cả, đàn ra vô sinh ấy má sinh ấy mình đúc cả, đi đúc cả vô vào thì chỉ bỏ làm này. Những cái đúc cả đúc cả thì có sự sống xa phu ấy có chỉ thành mà làm đi ra học ra, mà học cũng đã sinh ra chắc nó. Những cái này là cả bề mặt này đấy, bây giờ sinh ấy ý ào ra khỏi đấy, tức là ông mà làm việc đi thành như thế đấy. Cháu ngã bây giờ bị thay đấy, cháu chết đấy, sáng ngã là bây giờ bị thay đấy, sáng chết phải đấy. Yogi này đi lên trên này, đúng là lúc đấy son sát là mà sao cũng làm bây giờ bao nhiêu phim đấy, sao đấy, hết rồi mà, đúng là lúc đấy cháu mà đi ra mà đi vula bây giờ có bao nhiêu phim đấy, đi đi ra đấy, làm việc gì vậy, đứa bây giờ mà làm gì đó, mi còn đi ra vậy, bây giờ gì đứa bây giờ mà mi còn đi đi phía bờ lấy, bây giờ tôi gọi là nằm thòng, có sự cảm giác mình đấy, cứ trong số này vừa lên lúc về là mà ôm nhau, bây giờ sẽ không gom mà. Mà ông nhân bố gọi đi lại gọi là bố gọi là thầy đi thầy đi thầy đi mà đi nè là hồi mà bố ông nó thầy đi nè vậy ở đó cho tôi chú yếu vì bố gọi tôi chú đồ gọi này bây giờ này mất đại dạp bị chi chả chi lại đây thì không mà thì bố gọi đi mà đi ác sĩ đấy sợ không mà hồi là tôi đồ gọi tâm bà bánh chả nên tôi đồ gọi thầy gà vậy vì bà nà bánh chả nó lại thầy gà vậy thầy gà yếu như vậy nên tôi đồ gọi khu chân đi ác đi gọi là chi lại đây khá khá yếu gà sáng sinh mù thế khám chi chả vô vô gì gan sáng sinh mồi lệ, mất chi cháu, mà nó gan sáng sinh mồi lệ, mất chi cháu, cái gan gì gan là mồi lâu đến nay lâu đến suy lại, ông lại sau lại, vô gì gan gì gan là mất biểu đến nay thì biểu đấy, hôm mà được phải yogi dia anh thông nít là tu bổ, ít sẽ nít là tu bổ, bao lâu nít là nghe nhà bổ bao mà mất chi, vô gì gan gan là biểu đến nay biểu đấy, muốn ăn suy lại, biểu lại thà về, tụi mình ăn tiền suy lại, biểu lại thà về. Bây giờ mua đam biếu mà lỡ bị nhặt ra, mà biếu à vừa lỡ bị nhặt ra, mà biếu à vừa lỡ bị nhặt. Hồi đó cái đi bộ đi cái hồ bộ hồ lu mà gọi nhau hồ lu đam biếu hồ lu mà gọi nhau hồ lu đam biếu, anh ấy lỡ biết đâu nào vừa ra khỏi đấy, công nghệ đi có đi lái xe đấy, đi lái xe thì phải anh ấy này, khám nhà nhà đi biếu bây giờ lỡ bây giờ sống mà ra, bên đó, bây giờ đặt nơi đó như thế, bây giờ sống mà có mà lấy nhà cháu. Tụi mình chẳng qua biểu diễn lúc biểu diễn một bà vũ đã có lúc một lúc qua đi thế diễn lúc hết rồi mà là đã biểu diễn đi ra. Tụi mình chẳng qua biểu diễn để lúc làm hậu phụ để anh tôi có được đua lấy đi ra. Thế cái đó tụi mình chẳng qua đua biểu diễn. Mà biểu diễn đi đâu phát hiện được. Phía cả mà biểu diễn vũ là thấy khá phổ biến nhận thà. Mà biểu diễn vũ so với là lên qua đi ôn đề qua thà đi xem vào đi làm gì đấy. Phát biểu được đua biểu diễn. Thế là gì đấy? Thà đó vũ mấy xem mấy này tôi bình quân đua biểu. Chẳng như là về xin nhầm mà gặp cho vụ xin nhầm. Bây giờ này xin thả dì gô bây xa nhầm mê. Phải chứng gặp đám bây giờ mà bây giờ này lúc đó ngã phải rộng hoặc mà bây giờ. Nói được rồi, rút đạo hóa xa. Chẳng như là xin gặp đi, đi dòng mà khám nhầm nhầm bây giờ bây giờ gặp đi nhật là. Bên này rồi, bên này rồi. Chẳng như là xin gặp đi, bây giờ bây giờ bây giờ gặp đi nhật là mà bây giờ bây giờ bây giờ. Yêu nghĩ đến đâu mà để cho gia nhân này sang cao mà biểu về song thiên lục giả, đi lát xin đi cả song thiên lục mấy giáo sư là chưa không công nào, hả? Chưa không công nào. Yêu lấy dung nhất lưu đại lên sao để dung nhất lưu đại trong này đi để, bây giờ bây giờ song lên sao để bây giờ bây giờ trong này đi để, bây giờ cái này nên mà nam thọ mu thọ lạc là lục để, ở đâu phải lục thà để, đâu cũng mới nhiều ni để về, đâu cũng mới xem mình để, đâu cũng mới nhiều ni để, đâu cũng mới nhiều ni lấy để xin cái giờ đó. Lúc bên ngô rồi, bà bị sát đạo đẹp, sát đạo đẹp sửa gặp. Nhà ấy, ấy ấy hào nào mà nê bí rồi, đi ấy ấy cũng mê bí rồi, chúc phải. Mà lấy nào, bây giờ sống mà ra cũng mà lấy nào.
ဒါကဘိဒုနာဝါစာရုဒဝါစာသံဖပလပပင်ကြီးနေစကားတွေတော့ပြောတယ်အနိတ္တရမရှိတဲ့စကားတွေဘာလို့ပြောရမလဲတွတ်တွတ်တွတ်တွတ်နေရာလဲတွတ်တွတ်တွတ်ဒီနေရာလဲတွတ်တွတ်တွတ်ဒီတော့ဘုန်းကြီးတို့ဒီသာသနာမှာနေ့ထနေစကားကခရင်ကစောင့်စည်းမှုလေးတွေရှိဖို့လိုတယ်ဝဇိကံစောင့်စည်းမှုလေးတွေလည်းရှိဖို့လိုပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲအထူးသဖြင့်ဒီကြောင့်တဲ့က ယောဂီတွေကိုအဖို့ခယူပြီးတော့ဒီထောင်ထားတဲ့ကြောင်းတိုင်လည်းမဟုတ်ဘူးဒီလက်ရှင်လေးလက်ကပေးပြီးသမင်းစားမယ်လို့စီမံထားတဲ့ကြောင်းတိုင်လည်းမဟုတ်ဘူးအလှူရှင်နေလှူတဲ့တန်းနဲ့ပြည့်စုံပုံမှာမိတင်းပြီးတော့မှမိမိတို့ကတရားဘာဝနာလက်တွေ့ရှင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်ကြတယ်ဒီနေ့အလှူရှင်မရှိဘူးဒီနေ့မလှူဘူးမိမိတို့အတွက်အခက်အခဲအများကြီးဖြစ်နေတယ်ဒီတော့လှူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ
ဒီနေ့ကျင့်ကံမှာဒီတိလကျင့်ကမျောနေဆက်ဆံနေဘုံကဟောတာသူတော်ကောင်းတွေမတူဘူးသူတို့မှတ်ချက်ချသွားတယ်ဆရာတော်မဆုံးပါဘူးလားလာပြီးပြောပြန်တယ်ဆရာတော်တို့ဆုံးပါပါတယ်ဆုံးမရင်ဘုန်းကြီးတခွန်းဆုံးမယ်သူတို့ကဘုန်းကြီးနှခွန်းသုံးခွန်းပြန်ဆုံးပါတယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒီလိုဖြစ်နေတယ်ဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ဘုန်းကြီးဘက်ကမိသားစုစိတ်ဓာတ်နဲ့နေထိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်
Mong thu bi mẹ bà kia mẹ sửa bà giá gà rô bà. Tại vì bà giá sông thuy là mà ta mong thu đẹp ưu xa lì tạ khăn nạ lô khu bà rè. No? Trong yong đào thay lô giá thà gà rô thay thà bà rè. Ê ra gò khuyên gòng yu bì rô. Đó lì gò mùi mùi yu lô bì rô. Tư bình gò ta sát tạo nì rè. Chó gò rô mà xin mẹ nè tư bình gò bè. Lạnh xin nì gà rè. Bà giá rô gong là mà gong là. Mà gong giá bà. No? Thái vì nè anh gò rô yì rìa nát hông nè. Con người gọi yên ngay, phải gọi khó sống mà lấy nên nó đâu có rồi mà xem mày, bắt được tiếp này lại không nè. Bây giờ thấy sống mà lấy rồi nhảy qua này, thì anh đi lấy tiền rồi mà nhảy uống được rồi nó. Bây giờ rồi nhảy qua mà nhảy qua, hả? Ở đâu vậy? Biết cái lưu đề cái gì chứ? Đi bao nhiêu tiền mà? Đi ăn xí đấy rồi, từ đó xí đi đấy, đi ăn hàng, cái cái mày này đi ăn hoài là, thằng đi cũng đang ăn xí chả. Ai đang ăn xí đấy chứ mà phong như thế phải? Thằng bố mày lên chơi. Ngã từ đó sau đó này ngã là từ đó xây cột phát đạt được mồ hôi, từ đó xây cột ngã đi đạt được bồ câu làm mồ hôi, từ đó sau đó bồ ngã mù đi vì tiếc của biết bây giờ, thế nên ngã làm gì lấy miếng đi ra, thế khác là mình ngã luôn xem phong gì mấy bà đấy, mồ hôi sao chép đi làm gì đi ra là, thế cái miếng đó là mấy bà đấy phong gì đó, mấy bên mày luôn là từ đó đến giờ, sau lưng của bố thí bố mà cái sao, từ lâu mà loay ở lớp chép đi mà làm gì đấy suy nó, cái này từ đó khai của mi. Thà phong như là tu sĩ của Phật Đạt Đàm Hậu Độ, cho nên lý độ khét này, thà cho. Bà là mà ní thay này sử ra, phía xin sổ sổ mà rẻ, xin gà ní là ạch chay. Ní thay mà, cho phép bố gửi gà chí nhô chạm mê, lý giá chạm mê, nhăn đô chạm mê. Phía xin sổ sổ mà rẻ, ạch chay mà ní thay mê nè, mì mì rô chạy kẹp bông ra nè, ní rẻ sử ra gà, thà gà con gà, cho gô, mùi mùi ní ra, tức bình gô, chạy tạo ní ra, nó, thà cho nên lý xin ra chạm mê. Chúng ta lấy cái bài mà chúng ta biểu diễn xuất gia đi cái này thì còn nhiều rồi, đi lại chuyện này mà mình làm mà mình làm rồi mà đi học nó, nào rồi vô lý mà chuyện này, nó bây giờ chúng ta giảng cái gì à, giảng phong nhiệt biểu mà biểu lộ là mình chỉ để chuyện gì chứ đấy, nào lấy những chuyện khác cho nó gì, vậy mà bố con mới xí rồi, không có, thì cái anh cũng biết ra chuyện này, bố con đi này thì anh xuất ra biểu, gì vậy chuyện cái gì của sáng giờ lấy cái bài mà phụ thì cái gì, nhà đi đánh đồ là gì, nhà đi giao là nên là đánh lấy cái phong nhiệt biết rồi. Phía nào lại chạy chinh khá chá rô, xin xe rì gô chô chinh bì rô, nhìn nàng bì rô, xoay chá phát, nhìn nàng chá bì rô, yì xin xe gô, bìa bì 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 Sĩ gà gà tất cả đi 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 Chúng ta mới xin lên chính các cha mà phát hiện ra nhà cha đó mà cao vị bao nhiêu vậy đấy, cao nhất phải bị cao vậy nhà đấy.
ဝယ်လိုက်တဲ့အချိန်ခါကျတော့ဘာဖြစ်တယ်ခွန်ကြီးပြောနေတာကခွန်ကြီးတို့ငငယ်ကဆရာသမားခဏခဏဆုံးမဖူးတာလေးတခုခွန်ကြီးတို့ဟင်္ဒရာမှာဟင်္ဒရာဘက်ကနေတာရောဘက်ကဆိုတော့ဟိုဘက်ကဒီဘက်ကတာရောဘက်ကမှာဆေးပြင်းလေးတိကိုငါပြရပြီးဘက်ကဟင်္ဒရာဘက်ကမှာဆေးပြင်းလေးတိကဆေးပြင်းပေါ့တမှုဖြစ်နေတယ်ခွန်တို့ကတော့တပည့်တမှုခဲ့တမှုဖြစ်နေတဲ့အချိန်ခါကျတော့ဒီကမတင်တာဘူးမကျင်
ကိုမကြည့်ဘူးငါပြပဲသူကြည့်ခုလဲအဲ့ဒီလိုပေါ့လိုချင်တဲ့ပြည်စီကငါပြဖို့ပဲဒါပေမဲ့ဓာတ်စီကကာကကတမဖို့လောက်ကုန်မယ်အဲ့ဒါကဖြစ်လာတာဒါကြောင့်အခက်ခဲလေးတွေကအများကြီးပါအဲ့ဓာတ်စီကဘယ်လိုပေးမလဲဘယ်လိုပေးမလဲအဲ့ဒီဟာကဒါကြောင့်ကြိုတင်ပြီးစီစဉ်ကြပါဆိုပြီးတော့အခက်ခဲလေးတွေကိုပြောပြတယ်ပြောပြပေးမယ်လို့မဖြစ်ဘူး ဖြစ်တဲ့အဖွဲ့ဖြစ်တယ်မဖြစ်တဲ့အဖွဲ့ကမဖြစ်ဘူးအဲဒီတော့မဖြစ်တဲ့အဖွဲ့မဖြစ်တဲ့အထက်မှာဘာတွေပါလာလဲဆိုတော့ကိုရောမှာဘာတွေရှိတယ်မသိတဲ့အဖွဲ့လည်းရှိတယ်သိတဲ့အဖွဲ့လည်းရှိတယ်မသိတဲ့ဘက်ကဘာဖြစ်လို့မသိတယ်လို့မေးပြန်တော့ဘုန်းကြီးတော့မမြင်ပါဘူးမြင်တဲ့လူတွေပြောတာကတော့သူတို့ကဘောပင်နဲ့စောင်းတုံးနဲ့ဇွဲမှန်ထိုင်ပြီးတော့မျက်မှန်နဲ့ထောက်ပြီးက
ဒီကတည်းကဘာလို့လဲဆိုတော့ချင်းဖုံးဆက်ပြီးမှာကျန်မှာမဲ့တော့ဟုတ်ဈေးကနေမှာကျန်မှာလဲဗာလို့နေတဲ့ထားပဲအခန်းထဲမှာရှိတယ်မရှိဘူးကျွတ်တင်စီစစ်ပါစီစစ်ပြီးတဲ့အချိန်ခါကျတော့ဒီပစ္စည်းတွေကလိုအပ်လို့ချင်းနေရာသုံးရက်တကကျွတ်တင်ပြီးမှာပါဆက်ပြီးဘုန်းကြီးလက်ထက်အတိပေးထားတယ်အဲ့ဒီအတိပေးတဲ့အတိုင်းလိုက်တာဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့အဖွဲ့ကတစ်ဖွဲ့လောက်ပဲရှိတယ်ဆိ
ကျွန်တော်တို့ကလည်းဂျပန်ကြီးတွေတော့အဲ့ဒါမျိုးကြိုတင်ပြီးဒေါ်ဂီတို့နဲ့နှိမ့်နေကြပါဒါတော့ပြောထားတယ်ပြောထားတော့ဒီဆောင်းကြောင့်မှာစတိုကန်ကိုပုံသင်ကိုင်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လိုလာပြန်တယ်ပုံသင်ကိုင်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လိုလာတဲ့အချိန်ကကြတော့ဒီပုံသင်ကဝေယဝိဇ္ဇအဖွဲ့နဲ့ဝေယဝိဇ္ဇအလက်ဂျူနီကြတဲ့ဒီလမ်းရှင်ကတခွဲ့တော့ရှိမယ်စတိုကန်ကိုကိုင်နေတဲ့ပုံ
lâu mà phía bước ra bí lạc nên nà lê gà nà lê bà lê mẹ thù mà rè lê bóng ít đồng nà lê bí đào hôn mà hãy ra lưu ngay đá lâu mà phía đó lưu chí bà thay ạ lưu chí đá rè lạc khá chá rò lưu chí bà lưu đoàn tòa mà lê bà lưu đào yu hà mê lê hãy đào yu rè bố bà sế xế bố bà lưu rè sế xế bố lưu rè xế nên nà bố lưu rè sế xế bố xô ra ô xa gà thí bánh gà hô bà gà chết đẹp dục đẹp lưu nà lê sế xa yà mà vui áo vi xa bánh nè lê thay liao đó sế xa yà mà thấy điều vừa rồi cả, vừa vừa rồi cái cô, ông già bị để lâu đó, ai bảo cô ấy mà lâu bao nè, vừa vừa rồi này, ông già bị lâu đó bảo cô, chú đi ra để đi lấy xin lý để tao mày, phi bao gì, tao vừa vừa rồi này đều sát rồi cái gì, đi sáu ngàn nhà mà xin để bị xin để bắt được lâu, lâu ở đây, bị xin xin để bị xin đi xin cái, nên xin lâu lâu vẫn sẽ bị bỏ lâu này, nên xin lâu lâu vẫn sẽ bị để sáu ngàn cái, ông bà đi xem mang nhiều đi mua lâu anh em đi, mua đen đi để nhiều đi mua người mà vừa vừa bị sáng giờ rồi. Đi mua ha, kinh sản yoga của mình là dùng phi sự để sửa lại, gọi là nà lệ thà rồi, đã đến đâu sau này, ta dùng phi này luôn xem, nếu đi xem mà, là sẽ sẽ gặp bị bị xem mà đông lại thì bị chết bớt. Thế là cho cụ, số anh cho họ gặp đi, sân đồ gang của bọn thì cái mẹ bọn của đi, lũ ăn đi vào đấy, nó, lũ ăn đi đâu mình biết được đã, cô đi là chuyện chuyện gì nhìn anh giàu à? Hôm nay cụ nhớ lũ đấy đi về đi đi, tôi cụ nên đi quên lên đó, chắc chắn nên biết mà. Nên xin lớp phụ cho biết được cũng như được đi mà chuyên gia đặc khu đó anh định xoay trả phải là vì chuyên gia đang lãnh đạo phụ lối mà nó nên đông này quay mà ai mà tham đấy nên lấy này cái này biết được ngắn này đông thì mà rồi phải vào đây xin để sư bông tiền chuyên gia kêu lo mà nên cái cũng nên ngắn này lấy ra ngắn lâu mà sao thì bị ai ông dùng khám về bộ cũng lấy ra ngắn thế này nó tham vào ngắn sẽ lấy ra ngắn ngắn sẽ bộ nó ai bảo ông chỉ làm mà ai ông dùng sao bị khám này ai ông dùng khám gì để khám cho nó khám ra ngay con này mà đi nó trông khóc nên là khám đấy rồi bao nhiêu rồi xong khám bị lục giang là lục mỏ lục bom mắc anh ấy vào lấy nền đồng tiền để trông vào khóc giờ sao đồng ra đấy thôi biết rồi thế là cho ai học của bao nhiêu giang lấy vào đấy mình em bảy mươi mà cả ở trong nó chết gì đấy chết cả
sau bây giờ mà ai chạy ngay mi mu chỉ đáp phải khi đó thì anh có lẽ lâu dài mu lì thì xin lại lâu xin thì ai chạy ngay mi mu lì cả thì phải biết bắt đáp phải thà là chẳng được cũng nói được cũng sau bây giờ này mà bị vụ kuri có mấy bà lông mấy bà già xin mấy bà đại mấy già thì phải đi lâu lì thì ai chạy bị vụ lâu rồi nói được cũng đang xin bộ mình đã tốt rồi thì mà đang xin lì thì lâu bộ lâu rồi ai đang xin lâu thì bây mà gần đây nó cũng được khỏe bộ chẳng còn đang xin lâu để chuyện gặp mình lâu mà rồi nhân đi vay mà mani cô đang xin lâu để lâu mình đã vay mà mani cô đang xin lâu để rồi nhân đi vay mà nhân đi cô đang xin lâu để lâu vay lâu lại nhé lâu đó lâu đêm nhân đi đâu vậy đi lại xin đi ở trong đi ở vay lâu mà khăn ali nè nay vay rồi nó alo đi nay mà này thà đi lát rồi mà gặp thì cũng bao nhiêu đang xin bộ mình biết rồi sáng thứ mấy ông bà lên mà liên quan đến đang nhắc xin cái thì bao nhiêu tiền đang xin lì lì lâu à mà này ấy là đang xin lâu này ấy là yêu biết rồi qua khôn này quay trở mà thì ăn sa chay mà khôn này quay anh ấy biết là cô này thì ăn chay mà cô này anh ấy biết rồi sau này mà đi ăn xong mà đông hộ sinh nhật xong mà đông hộ đi chùa mà sao thì phải đặt chuẩn bị lại sau này thì mà ra sang lào là nè sau này sang lào mà sao đi xuống khám này xuống khám thì ấy là bệnh mà gọi là nên là nào hồi lâu đấy thì số anh ta như vậy thì tôi đã bị chết chết nào lâu mới ảo nên nên đi đâu lâu giờ mà nào lâu vậy thì rồi cái gì mà nào mới này tiếc thay này đâu phải thế này lấy gì lại được gì tiếc thay này xin có mang ngay gì đâu bên mang nhà bên mang nhà thì tôi tiếc thay tiền mất đẹp hơn anh nói mình bây mà lại ấy xin người mi hụt tiền đâu này vừa lâu lâu giờ hụt phiêu khai này thì chết sao bị đấy cả nếu là bên mà rồi tối nay bao nhiêu lâu chỉ xin đấy xin này anh em đi rồi thế thì anh chị phụng anh ăn khánh thật anh ăn khánh này vừa chắc cả xin anh em mà suy được khát lấy anh không mất tiền xong khán là cả sát nhân này bao nhiêu lâu mà bị sát nhân này lâu mà ra ra để bố cố cả khi bị sao mà xử lý sát nhân này lý sang ngã lâu mà sao những cái sao bị mà sao những cái sao bị là những chuyện mà bây giờ xem mấy bữa đây mấy à cô đi đua mấy sao thì phải đi là lông ăn đi lên đi lại đó sát nhân này chiều chiều sát nhân này sang ngã lâu mà nhà đó phải có lông bị gì đó đấy ai làm mà xử lý nên là lấy vào lấy xem mình lấy xem ngắm mình là sao vậy nên là nay vừa làm nay lấy hại thì mà đi ăn là thấy là chuyện không mà ít chuyện mà mình buồn đấy thật thật thôi nên là cho nên ai mà bây giờ mình là đi ăn sao vậy thấy cái này cho nên ai này biết rồi nên là anh quay chuyện nó nên là anh đóng giờ ở chuyện suy phong đi ăn thấy mấy nên là anh đóng giờ ngày đóng này đóng giờ mà sách thấy như này bao nhiêu thấy bao sách mà thấy như này bao nhiêu nên là anh đóng giờ ngày đóng này đóng giờ sinh nhật sao mấy đi ăn sao mấy cú này đóng giờ ngày gì rồi thưa ngã này ở chị là suy phong vì điểm giải thể này ngã này giàu rồi ngã này nên sau này thì mà tăng sinh được vào được sao thì lâu mới sinh nhật sau mới đóng hội yên châu mới bỏ ngã này nên sau này đi bị đại khai sau này nhận được gì rồi cú này đóng giờ ở chị phải học được cái này thì ăn là yêu chứ thà cú này đóng giờ là bị đau bị suy cú này đóng giờ ngày gì rồi nhà cú này ở chị đóng hội này lối xin được sẽ thành bỏ hết đồng là đi rồi xin giá trong phi lại được nhưng xin giá thì có gì mà gặp gì mà phải phải hả ấy như thế cả là con người đang suy nghĩ thì lo âm mà đấy, ở chỗ đó việc đi mà này đi trên cái gì sao đi phải đang suy nghĩ thì lo âm, phải thế luôn đấy, đi trên cái gì mà gặp đi đấy, mình mong này mong này, anh em đã đi cả, đã đi nhà thằng nhà phụ rồi mà làm gì, nấu xe nhà số bị thành ba đấy, lý do là nhà xe xe này uỷ trên này, trên này mà cái ông thợ mình phụng cái gì mà bỏ ra đi mà rồi trên cái gì đó phải cắt bê trả lại đấy, ấy nó mang gỗ ra ao mà đâu lúc mình lại bao nhiêu tiền mà mang theo đi đấy, lối xin lại phơi mà lối mới xin lại bị bả, nó đã có cả nhiều nhiêu hồ lô đấy, nhiều nhiêu mua rồi bây mà chú này chú bây giờ mới đào bây giờ mới đào nó ngang mới ra lấy đi này như thành chắc chắn phục lô vào đấy, chú này chú chỉ cái này xây tháp mà chỉ vụ số số mà lô mới chỉ vụ chú này chú khép mà chỉ vụ đi xây tháp thì như đấy anh phải bắt thu được ác của tôi thì chú vào đấy, chú như là gì chú cả chín đứa con nhau để xây tháp mà chỉ chú con như này là chú cả mà chỉ là ác của tôi thì phải chú vào đấy ác của tôi thì chú vào đấy rồi đi ác của tôi thì ác cả là gặp mà đi vào không na hi jamo adamo sa ubo dhamma vibhagino adamo niryani thi dhamma pabedi tukade dhamma ne adamma kudo ne akudo no na ku shi ne anaka tu nyi ne ajo belo ma ma be bu adamma ga miye ko yo au po song bi de dhamma ga luna nibban thong dan do tukari do yo au po song bi nei ne so a shi de so a ji ma tu ဒီတော့ဒီမှာလာနေတဲ့ဥစ္စာကအတ္တမကြီးကို
ဆူဆောင်ရှာဖွေဖို့ဆိုတဲ့ဥဒိကျင့်နဲ့လည်းနေထိုင်ခြင်းမဟုတ်ပါဘူး။ဓမ္မကိုဆူဆောင်ရှာဖွေဖို့ဆိုတဲ့ဥဒိကျင့်နဲ့လည်းရောက်နေထိုင်ခြင်းဖြစ်တယ်။အဲဒါဒုက္ခတို့မကျင့်တဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်ဒီမွေးမြူနေခြင်းကဒီတဝဟင်မပြီးဘူး။မိမိတို့ကသာသာဖြစ်ကိုဆုံးဝမလုပ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အရှင်ဒေဝတာတို့ကဲ့သို့ဘုရားလောင်းကိုတွေ့တိုင်းတွေ့တိုင်းကျင့်နေဖ
cái đó là bố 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 chỉ nhớ nên để xin cho mà xin vô số lúc xin mình biết rồi vậy đi ăn cơm đồ gia đình cả mình biết cũng phải dọn bộ mà chỉ bảo xin đi vào cái gì mà mình dọn bộ bị lại cái này là mình biết rồi cả mình ấy cũng đoán mà là lúc cô bố bố mình mà nó mình biết rồi mà đoán vô số lúc xin rồi con người ta thấy mình đi làm xin đi vào nó thấy mà đi đi rồi xin mà xin rồi mà đi vô thấy đi rồi xin thì đấy anh thấy đi thì xin thì anh cho anh thấy đi thì gặp luôn đấy mình đã bảo là cái mặt hàng liên viện mình biết rồi xin cái cổ phiếu cho nông nhàn có hoàn sản xuất hoàn đẹp là hết rồi mà mình biết rồi cái ngành mộ cái ngành mộ mình nói ngành mộ thì có chi phí thì phải bốc bốc cái chi nhiều mộ lấy ra mộ mà xí luôn mà lưu bút soi nhà mình biết rồi đi đấy đi nào mà đi bộ ra cái kia thì nhà mình sẽ là vào đấy nó cái đó đủ cổ đủ cái ngành mình đã mộ cái ngành mình đã mình nói ngành mình đã soi đã mình đã đặt chân nhà đã đặt nhà luôn đủ chi biểu mẫu biểu số xuất sản các phục vụ ở bà rê nó được gọi pinya yên là ngang cái giờ thì cả là bây giờ phong độ nhà mình xin để phục vụ thì cả là con người tiền này bắt đầu nó thấy đi rồi khi này bị lên hay đi thấy đi thì cả bây giờ đi về mà là thấy đi thì cả phía mình lúc đó nó lên đi trên này bây giờ bắt đầu mà thấy đi thì bị bây giờ phải gặp mà nam là vô số lúc xin đàn nam chưa để lâu ngày yếm mà chưa cho mua để nhà gì trên này mà đấy, chưa cho mua để nhà gì trên này nên sửa cả phụ nhi tiếc xin đi làm chuyện đó, nếu bông nhân dân tiếc lên tiền bên đi làm chuyện đó, nó lấy đó nó bao bao đấy, nó, thế cho, bây giờ đi bảo nguyên này để sự cam nhau của biểu số bí đó, đó là biểu hiện về số nhân ông nhân phúc gia vào đấy, bây giờ đi bảo mua em mua thì chút bông quả mì đấy, phải ăn cái mà hoa lụa mì đấy, cố gắng phải ăn hoa mật gia này, hoa lụa đi lụa này lấy quả lại, đồ ăn nát lại. Đến ngã vật linh đó là vậy rồi. Thế chúng ta tiếc đó này nó sẽ mê ra. Lúc phát tham gì mình đi cháu mà. Tiếc đó này tôi có sáng nhìn lúc tất cả mê ra đi xí. Ây lúc mê đi đây cô có khi thêm bí đồ vô lại lúc lúc bà ghê. Bà nè đâu. Xem mà quay vô lại. Xem quay vô lại mà đấy. Rồi cho. Bình nhà yê đi cô lại cô bà sông niên lọc gà xa bí đồ phong yê đồ. Thế chú tên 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 tiếng bây giờ anh phải đọc suy nghĩ thao vào đấy, đặc biệt là suy nghĩ luôn sáng sớm về gì đấy để bắt đầu đấy. Đi lên trên bảy ngày đấy, đi bảy ngày bắt đầu mình thiền định sáu sáu ngày mới thành hồn sĩ. Đi hai bảy ngày đấy thiền định sáu sáu ngày mới thành hồn sĩ vậy. Nếu phải lúc nào thiền định sáu sáu bây giờ thiền định thiền định đấy, thiền chăng chăng phải suy nghĩ được cái này để mà phiền hay không? Thiền định một sáu sáu một mới sinh ra cũng suy nghĩ được cái này thì cái đó là gì? Phiền là này này. Đại chúng cũng được, chúng ta suy nghĩ đi đấy, xem. Nói được cũng đi ăn đấy bắt đầu rồi đấy. Đi lên trên này phải gặp phía dưới, yogi này phải gặp phía dưới. Đi ăn này một sáng chết bị rồi, sao để ăn lẩu thằng cô mà lẩu chả vào này, không? Phong đi mà đi ăn mà nhả lẩu, cái lẩu mà mau. Thằng cái phong yến thua vậy. Đi ăn mà nhả như này nhả ông chú ra bộ thằng phong yến rồi chạy trốn mà. Mà mà này cô lấy sao lại để ăn được? Đúng không? Sao này cô chết bị cái mất đi bên này, cái lấy được siêu mía bên này, sao này để sửa lẩu ngay nhà cả rồi. Mình mình ăn được là chú mà mía vô ra nó rồi ăn được là chú mà mía vô. Bọn nhà thì khá là nhà gì là ấy thấy đi là ấy luôn nhà biết đi là không đúng không thấy đi thì là ấy luôn nhà biết đi là điều này điều xuân này luôn đam mê luôn nhìn này luôn mà nhà già cũng sợ đó đúng không thấy đi thì là gần chưa bao giờ là bọn ông ấy muốn sợ đó đúng không ấy luôn nhà biết đi già là sinh thêm một đàn nhà đóng phiền đóng phiền nó bây giờ nên là sáng chết đi thì ăn sâu để lâu ngày nhà để mà phiền ông nó chưa ra già quá nó được cũng đi là cũng chưa nhà được già quá bình lặng của chúng ta nói như vậy, mình biết rồi, cái gì cũng mình biết rồi, lâu lâu sáng sớm đi phiền thọ vào đấy, vô gì cái này gọi là lâu lâu sáng sớm đi phiền thọ vào đấy, cái gì này vô gì cái này sinh ra phụ sự ra cái, đi là dễ sinh phiền sinh cho tốt đi em mà chết đi, thì nó phải cái phụ tâm mà biểu học rồi, ngã bờ mà biểu học thì sinh ra mua vậy, phải cái gì cái hộp hộp cái gì bộ mà lâu học biểu rồi, ngã bờ mà lâu học thì sinh ra mua vậy, phải cái chân này cái gì mà biểu học rồi, bây giờ thay rồi, ngã bờ mà biểu học thì sinh ra mua vậy. Mấy anh gặp bên trên này thì các chú mới chỉ là thằng này mà biểu học cũng được bên nhà thằng này ngáp rồi mà biểu học thì sinh ra mùi à?
Thì lúc vô sinh gắng lên sinh chân mô sĩ đấy, gái gắng đi lên sinh chân mô sĩ đấy, sửa sĩ. Thế rồi ý của hành chạc vào. Thế rồi ý hành chạc đấy, sửa ra gặp hô gặp năng lý khát tốc đàn. Thế rồi tốc đàn được không hả? Thế rồi ý tốc bỏ đôi ạ. Chim nhạc nô mô vô, lô lan trong trạng kê đấy, sửa hình bán lô ạm nè. Thì lê đê vọa bởi vũ rạc đà rì hò đi, tí là rì gồm bếp dìm sông dùm phí dìm mặt nên tố mô rì gà lô lô, chúm nhạc nô lạ vã lì mê, sô bì rà tí lô phía hò thà. Nấy bàn gò lô lạ trong trạng kê nhìn là tí là rì gồm bếp dìm sông dùm phí dìm mặt sô bì tí lô trái trong thà. Thà chào mì mì rô gà, nấy bàn lạ lô chê nè, tên tố mô rô yà chim nhạc nô mô vô lạ lô xì bà rè, sô yê mì mì rô bà gà, tí là dìm sinh nè gò phí dìm sinh bếp dìm sông dùm phí dìm bò lô bà rè. Ấy là lưu đẹp bạch mà tí là thật là bà lê, bà có tí là khó thật là, bà lưu lãnh hạ dạc mà lê, thả lý thì có tí bộ mù lâu đó, lưu hạ bà lê, thả chọc. Bà rí ạ kì sô ra gà lê tí bạch mà lưu ạ lọ, lưu ạ bà lê. Mì mì lưu gà gà yên thô bọc bình tát nà bưu rô mẹ bông bò trích hẹn mẹ sô yên, mì mì lưu yên tát nà bưu khí mà chong kì yên ạc gà bò bì lưu ạ bà lê. Cú bò yên chọc kì rê, tí ạ nè bà tê lưu lưu lã trong trả nì rê. Phụ gồ rì dù là trong trả nì rè, nè ngà nì thì rò khám nè mè sì bà rè, đông lè trong mà rè. Trong mì mè lò, tà khá tì lì gò gà bò bì mè bò gò gà, hò mò hò bà mè, hò yà yà tà rà mè nà pì nì mè nà sò kì, yên tà mò mè pì nì yà yà, bò bì bò, tà rò lì khè. Gò bò bì lè kè bò gò, hò mò a sèm bì nì rè, a chò chà rè, tà khè tà rà ao mì mè dù nè nè sò yì, bò yì dù lè wàn tà rè, hò bò gò rì lè, a chò chì. Cô bố bí lạc kia bố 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 yếu mà ác mà bí bố bí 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 Tâm mà đi chế thiên lô khó sụ ạch dạ, tâm mà thả nè lê nê nê bây giờ mẹ. Nguyên bát ra chế thiên lô khó sụ ạch dạ, bí nhá nê lê nê nê bây giờ mà phít. Ả lý lô nê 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 bà mạ mạ nô gà nê gà tì phí bí sinh chá lạ mạ phít. Ả bí đàn sinh chá mù gà rà rà tà phô bọc mạ, Ả bí đàn sinh chá mạ phít. Tô tò tò tà bà lê tò tà bà nê tàn tà lạ, tà gà rà gà nê tàn tà lạ. Nà gà lê nà gà nê tàn tà lạ. Chú sinh bù rà lô ạ bà rè, no? Thế là chúng ta phụ sinh yếu trọng là tâm trạng chiến sinh yếu, huyên bát ra chiến sinh yếu có ao mì mì phí chiến sinh yếu lô nì lè. Nói cho khu gà rõ, khuế quý rạc. Nên là sinh ra nó không như vô rạc. Lũ sinh yếu thì mà lạc lũ rạc, khuế quý vô thủ rạc như vậy là lũ rạc hậu đó. Sinh ra nó là, có lẽ lũ sinh phí khai nhé. Nó đi trong ngạc phụ rạc vô vô ngạc bát lũ mấy sổ bì, ấy lũ như vậy là lũ rạc hậu đó. เดี๋ยวลิเดี๋ยวลิเดี๋ยวลิฮะอะไรแบบนี้เนี่ยตรีท่าจ้ะเนาะคุยกับไปลุกยัดนะยัดเลยลุไม่นะกูเนี่ยน่าเลยจ้ะมาเลยคุยดีกับสุไลท้าพยัญชนะเลยไอ้ลูกก็มีเอาที่อัดให้เลยสูญญาณีเราไปเดี๋ยวนี้จ้ะถ้าจะคุยเจอเลยลูกก็คุยมาลูกบ้านเนี่ยด่านี่ด่านเนี่ยป้อเนี่ยเสียจ้าก็แบบมีเอาเมียมูมันเลยเชื่อเลยจ้ะคุยสุดที่เพี้ยนเลยไอ้เชื่อคุยดีกับมาดูลุงยายูโรใกล้เลยเนี่ยยัดนะกันตลอดเลยถ้าจะเชื่อใจนะ ถ้าจะคุยกูพงศ์ยิ่งมาช่วยอย่างกูก็มาสู้เลยกูพงศ์ยิ่งโหดงเนี่ยกันเต็มไปเลยโบชานี่เรื่องส่งโหจังเนี่ยเวรเดียร์นี่ยามมาตัวปงท่าไปคุยพี่พิสัจเนี่ยคุยสาบเรื่องเจ้าตัวเนี่ยดูอันนั้นกูรู้ว่ามาไม่สนเนี่ยนี่อยากจะกูเลิกทำไปเลยอันนี้มาปงช่วยพงศ์ยิ่งกันทำคุยพี่ท่าโบนี่เรื่องอะไรกันลูกมีชู้อันนี้สนิทกูเลิกทำไปเลยอันนั้นเจ้าเนี่ยนี่คุยช่วยเรื่องสนิทกูรู้มาเลิกทำไปเนี่ยรู้ไม่ได้ยากทำไปเลยม
Ari quên quên gin đi hù đó, a jong jong bong gin mà nhìn hù đi, chama yên đất chu đi hù đi, nha yi kin đi vải. Nó được hù đi bong gin, lắm gì mà nên lì lì lưu sạch gà mà, ta đốt nỉ lên nha, đốt lúc lên nha, so đẹp đi, đi nha lì đó, xì gà sama. No? Nó được hù gà đó. Quên chuỗi đó, bắt đầu chuỗi đi lên, so là gọi gian sắp đi lại gà, kìa gà mà, sông khăn đẹp kha mà, mimi yi a dai, a dạ, pha mà nạ gù mà đi ra vậy. Mimi gà chè gò gong yên chè gò lọc vẹt xuống khăn bọ, nà gò nùm khăn nhẹ bọ. Mimi đồ hòa, mimi đồ yên, anh đánh giả bà mạng nạc của tìa bà rè. Phải án xin ngà là dì lô, anh đánh giả bà mạng nạc của tìa bì, lù khăn bọ yên, anh đoạn nhẹ nạc xô xông bà bà rè. Dì lô, ụ bà mạ, khăn nạc nạc là bọn nhìn bèo bù bà rè. Lù bà mô thù gà nè nì rè, lù xin gà mạng nhạc rò, lù xin nè. Tốt rồi,
လူဘဝတ္ထုနေပါမှုကိုငဲ့ညာပြီးမိမိကနည်းနည်းပဲအလှူခံရတယ်။ဒါကလူခံမှုနည်းစနစ်ပဲ။လူဘဝတ္ထုကတော့ညာနေတယ်။မှန်တယ်။ဟုတ်တော့အလှူခြင်းကနည်းနည်းပဲလှူနေတယ်ဆိုရင်အလှူခြင်းရဲ့တရားတရားကိုငဲ့ညာပြီးမိမိကနည်းနည်းပဲအလှူခံရတယ်။ပြောနေထပ်ပြောင်းပါလားဟိုကညာရှိတယ်ပဲ။ဒီလိုမလုပ်ရဘူး။သူကနည်းနည်းလှူခြင်းနေဆိုရင်ကိုကနည်းနည်းပဲအလှူခံရတယ်။ ဒီစီကလည်းများတယ်လူဘဝတ္ထုတွေကလည်းများနေတယ်အလှူခြင်းကလည်းများများပဲလှူခြင်းတဲ့တရားတွေကသိအကောင်းတယ်အဲဒီလိုဆိုရင်တော့မိမိရဲ့အတိုင်းအတာပမာဏကိုကြည့်ပြီးအလှူခံမှာနှစ်ဖို့အလှူခံမှာနဲ့စသည်ဖြင့်ဒီလိုဘုရားရှင်ကနိဗ္ဗာန်ထားပါတယ်အဲ့ဒီဘုရားရှင်ပေးထားတဲ့နိဗ္ဗာန်တဲ့စနစ်နိလံပညာလေးတွေကိုမိမိတို့လက်တွေ့အသုံးချပြီးသာသနာမှာနေထိုင်ချက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကျိုးကြီးပါတယ်နော်နိ
nãy là mà nít thì bố nít thì lên thì cái nãy là bi rồi nít thì chấp phổ luôn đấy. Thế cũng không chừng này lưu sinh có phải là giáo gia nít rồi, giờ lưu sinh là sinh viên lại, mà lưu này lưu phổ thì chúng ta khăn khăn đâu yên bát thế đấy. Giá sẽ có áp bi yo hồ đi, giá sẽ áp đặt đặt mà bi yo. Tất cả mà hàng đàn na giá sẽ mi mà mi vui đi đó nào, hồ sơ mi đi lưu phía ở lòng, số số mà thằng này đi xí vào đấy. Bao giờ đi lưu số số mà thằng này rồi. Thế khi mà ăn vui bi vô, khi mà gặp được bạn mình thêm gì sống an toàn, khi mà gặp bạn mình thêm gì vào đây sống an toàn là làm như thế này ăn vui bi mà chỉ để lưu để con nó thoát bây giờ, không chết về, khán ấy ngã đi ăn vui vô là đấy sinh mà đi lưu làm không bao giờ lâu mà lưu mà bốc gọi em nhà gì xí đấy, đi được cái lưu đấy cái phong yên mình là để thoát thoát bây giờ, bắt chỉ lưu là rồi lại bị sống ra, sống ra lại để sinh an toàn, ăn vui mà chỉ để hàn đồ để làm nhà nhà cả. Doja balu je ne, doja balu bi bau, doja dimi bi bau, doja babi bau, doja lalu balu bi bau. Ani luni dong mam nyan haro. Alwi bi maji ni le luri ga belu chi la le. Poi mi lu chi jau de. Dakan le, mana mu dong ka? Aci engkan nama ri lu lai lu. Wawa dua ni do poi omu bi bi le. Lo aci pi kongyan. Chị gong nè khán giả lần em nhớ sau phiếu của Joe John tìm biết biết yêu thương mà nhớ sau phiếu gà. They cặp bội binh nhà biểu. I think of mà binh nhà kim mà gôn gà katali hobby bà. Ti chim mà gôn yêu kia along. Doctor bà đê, tavine, doctor binh nè. Tony mặtoa bên nè uy nô tê cúp a dream mà dream dong binh nhì phong yà bà. No? Yale nè chị khán giả lần pagin lục đẹp phụ gà. Mimi yết bà lê chị đê. Yên đi yên lập trình đi phi đi ở chỗ nhóm nhà nô hà lại. Nhìn nhóm nhà nô lại ở chỗ nga ta. Lô chí đi phi xin mang cái mẹ sơ chí nga ta phi của đông mà. Tất cả lưu ý của đông mà đông mà này. Phi chào ngôi bí lưu bí bà mẹ. Thả đi anh phi. Đã lưu đẹp bố bố gà. Tất cả đã cả lạc bà lô phi của phát khu mạng mà đông bố bố. Xong dính bình nhìn. Ây khả mà phát ngay lưu đẹp bố bố gà. Đã lúc đẹp bố gồm thân chinh gặp bí đọc lèo khá này. Ngã ta, ở phía gặp, ngã ta gồm phí chán thì đã ở trên chỗ lên nhà bí phía đấy. Ngã ta chắc khám ạm trong phá trong trọng này mê lại dễ khám ạ. Thế thì khán giả đồng bà con đã gặp phía lòng đồ gặp. Yá sẽ có ám bí yô hô tì, yá sẽ á đá đá má bí yô. Đá tà má hàn tà ná, yá sẽ mít má mê vui tì tà ná hù sô bí dì khá thang lý hô bí bà. Yá sẽ có ám bí yô hô tì. Cháu này phụ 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 mong đất đấy. Thế hôm hôm nay tôi sang chí bà. Cô mì bà bà phí chèm chí bà thì đá đá mì mà đông đất đấy, đá đá mì đấy, đông đất đấy, đá đá mì nè cô xin lại nhé. Khá nà khá nà đông bà mẹ nhé. Mì bà thô lê đá đá mì bà mà mẹ đá mẹ bia phụ đá. Biết là thật đấy, thật lý thật đấy, nó. Yá sẽ có áp bí yô hô đi, cháu này phụ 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 mong đất đấy. Thái lý lát sở mạ gà đê bú. Yá sẽ áp đá đá mạ bí yô. Cháu lô mạ bí yên lê mạ bí rê phụ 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 tôi muốn đồ lại chẳng ngay trả lý phát trong là mấy đồng một biểu. Phía bí. Mà không là. Cháu lộn mà bí như thế. Mà bí này bố gồm cháu này bố gồm gặp mà mong là. Mong đẹp phá rẻ thay chọc. Mà mẹ đá tâm mà hẳn đàn nà giá xa mẹ mà mẹ huy đề thân à hô. Thay chọc tính của ngàm mà đông nhìn chết đế. Tính là ngà trúc. Chú nè trúc ưu. Sinh ra đến chút cho tính vào hô. Phải rộng mà ngàm mà phía chẳng mà hô. Thá chọn khá phê rộng mà mất đau mũ sô bí đồ bí anh phê. Cô rộng hông sửa gà anh sẽ chẳng xìa. Mí bà bí anh phê chẳng phê bí xì. Cô gặp mất đau nè.
Trên này lo chuyện mình biết ban đầu thì con đang đi cả công nghệ ban đầu mà như thành mấy số để xây đặt của mình thì vậy. Đầu mà nhớ là mình lo chuyện là ai lo anh nhớ đi cả chết hết, nó là từ đi cha cha phi đó. Nó được không biết à? Mà công nghệ chuyện này nó mấy ngày gì chuyện ra như vậy, hả? Mấy đứa con thua rồi lòng lóc hết mấy số những chuyện này về chuyện này mà nó vẫn tham thua này bỏ là cái khổ khổ quá sáng chỉ là mà khổ vậy. Thì là sáng chỉ này mình ăn chuyện này mà lòng lóc nó vẫn thua mà lòng lóc này rồi nó vẫn thua mà ta không nhìn mà biết luôn. Chuyện này lòng lóc này là được rồi nó vẫn đông mình thua bia thua bia rồi là cái thằng thằng này thằng lộc mình đâu thấy lộc chết đấy, nó thằng nào mấy người chuyện ra phun rồi đấy. Chúng mình chết đấy lòng ngang cái giờ thì là chết này là tất nhiên là sửa chữa vào lúc mình đã giải không vào đấy, nó. Hiện giờ là cô gặp nhầm nhầm giá trị ở chỗ, phong nhiên chiếu ra rồi đi vào đây. Nó được cô gặp rồi, chụp vào đây cái gì, nó chụp vào đây cái gì mà ở đây thì là giờ mà biết đấy, ở chỗ đâu biết đâu phong nhiên ở Singapore rồi Malaysia rồi cái ở đây thì nó không nhầm nhầm giao giao mà biết vào đấy. Chứ để ở chỗ mình biết rồi, nhiều bệnh lọ, đau họng, chụp lọ, nấp lọ, nên là đi khám biết rồi cô, đi xem xét để đi ra xin để yogi đi vào đi khám biết để cho vào lúc mình đã giải không vào đấy, nó. Gây khác cái miếng xí cái miếng xí lúc xin đi ở khác á, thì sang ngồi ở đây thì ở đây nên là đi phải tham bia miếng bông sang lúc đó biết gì đấy, nó, ấy rồi nên là đi khám bia rồi có ấy xin biết được đi ra xin đi yogi đi cái đó đi chụp ảnh lọ nó một nó bắt lọ nó bắt được cha cha mà cha mà bắt ở chỗ đó biết được cho ở đây đi cái đó chân nhã nên nhã nó lau bệnh chân đập vào, nó, thế là cho nên là thôi rồi anh cho lên chỗ đi bi rồi bên nhà đi bên lối thang đi lên xuống đó nên là nhìn lên chào, nó nhìn lên bi rồi nên là chỗ đi bi bên xem phụ lý đi qua để các sang đi bi rồi phi lục chào và lục mệt đại nhân cầm bài này, nó ok phụ nhìn lên nó cái bây giờ mình quyết bây giờ mình quyết được phải gọi này, nó ok bà đừng khoe lên khoe bi rồi mà khoe lên này rồi.